Diphu rongsopi along Karbi akhei aphorkimo Rongpharpi Rongbe akumlin kekrep. Ingnam raikom a-Minister Promila Rani Brahma Parokhowa Urdhwa Ganga along thengpi aklem ke-e. Rongmirdan along open stage pen green room kangpu. Kardom, neli Karbi abirta thanvang thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi nangkelut kecheng pen khei nokbe kachethek long pen ning kangsamjin Rongpharpi Rongbe akumlin kevirjisi chesikding tanglo. Kedamtang MP barim Doctor Jayanta Rongpi ahin pen kasonse pon Diphu rongsopi mate Manja pen Diphu rongsopi angbong Karbi akhei asimbon kachethek long ning kangsamjin a-Rongpharpi Rongbe akumlin aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kelana pon kenangsot. Chethangklong Rongpharpi Rongbe. Labangso Rongpharpi Rongbe akumlin Diphu rongsopi along kedamtang Doctor Jayanta Rongpi MP kedobom ahutsi labangso Rongpharpi Rongbe akumlin ladak Diphu pen, Diphu Manja tovar along mate Manja pen kevangcheng Diphu rongsopi along nangkelut pen nangkechethek long, ning chetheklong Rongpharpi Rongbe akumlin non la nelitum neli nungsi dolo. Labangso Rongpharpi Rongbe akumlin non nelitum along kevirji dokdoklo. Labangso Rongpharpi Rongbe akumlin nelitum Karbi Anglong Autonomous Council mate authority ahin pen kelang pangkre pon ajok pini labangso Rongpharpi Rongbe akumlin kekrep lapusonsi thekpon longlo. Lasi non ilitum matha ponme Karbi Anglong along sitame poriborton akai nanglelo. Sixth Schedule sitame kevirlo. Labangso athe angthek aning ke-oi chepaklangsi pini ilitum jongpon melo labangso Rongpharpi Rongbe akumlin sitame non ladak keheng do asonsi thekpon longlo. Bangso kelang kalana kavedet ajok pini arni Diphu rongsopi along kedo Rongpharpi Rongbe akumlin kevir ponji angringsi thekpon long. Srimanta Sankardev apirthe kache arni along pachetongdun pen Assam ingnam raikom a-Minister Promila Rani Brahma Paipai 23 arni Hojai District along nangsun pen Parokhowa ahavar Urdhwa Ganga along thengpi aklem epon. Assam ingnam raikom a-Minister Promila Rani Brahma South Nagaon Forest Division along Paipai 23 arni nangsun pen thengpi aklem epon. Alanglilong Hojai District a-Deputy Commissioner, SP lapen Dokmoka Forest Range asaiphu Rajen Rongpi atum ta cherap chetodun pusi Parokhowa pen KAT News along birta nangpale. Diphu Cultural Affairs asaikam pen Rongmirdan Sildharampur Semson Sing Ingti LP School along akimi ahong chatai mate open stage pen green room Paipai 23 arni ingpupon tanglo. Diphu Cultural Affairs saikam pen Dokmoka ahavar Rongmirdan Semson Sing Ingti LP School athengno along kekim open stage pen green room ahem kimi Karbi Anglong Autonomous Council jutang jubat saikam a-EM Rupsing Teron si Paipai 23 arni ingpuponsi rat aphan panongpon tanglo. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a-Joint Secretary Dhaneshwar Ingti, lam arjan ahemai Dhoniram Tisso, jutang saikam a-Deputy Director Hemari Tokbi pen chenglok penang an man peng kethe keding abangphu bangphi atum chetong. Jutang saikam pen kipi ahong chatai kelang pameji aphan alohi atum kachetong arat aphan bidi sore paretekang. Laso aphrang jutang saikam a-Deputy Director Hemari Tokbi pensi mei kepha alamthe kachetong arat aphan pachinipon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sene. Opening shortly. A school for playgroup to class 4. Facilities: big and clean classroom, trained and friendly teachers, playway method, creative activities, audio visual, aided teaching, drill, dance and origami. Child development and education. Learning process with parents as partner. Saint Anthony's English School, Lower Dilaji, Birla, Diphu 782460, Karbi Anglong. Contact 9859609475, 7002770959, 9957607561. Email stanthonyschool@yahoo.com. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanj Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Paipai niphai 23 arni anerlo porphai 11 apor pen Lurulangso amekar Gokul Sonar pen methang alongle Ma Durga Mondir kekimji adim Lurulangso arat atum aphan arnivang kachardom kachardi pen ahirjume kachohangji adim kekimji mondir aphan longle pekponsi methang jongjung ajakong pen Lumbajong EM Roton Teron pen nujok kesom padopon tanglo. EM Roton Teron sorkar ajakong enepin pen jongjung kerap kepi pajirsi bangso amondir tangte tik an kacherapdun pen kepatang paprapji aphan pining aningkan Durga Puja ahut thirklong amondir along puja kepadodun longji aphan saideng ponlo pusi birta longdun. 2003 aningkan ilitum dak abangke temporarily puja pati adim along hedi ilitum puja laso aningkan pen abangke nelitum talon bomlo. Pusi non lason dambom pen aphrang pen ta ilitum kadokave ta isi aning arlo dolo je dak permanent puja jongsi building ba puja ason do asonte mesen pulo. Pusi non neli dak local MDC hisap ba EM hisap abadi non longle kipi abang ta dolo apot neli menang jongjung nelitum hem family pen pen hedi je laso mondir ajitu non kekimji akam akhoros jitu mane construction aphan jitu khoros abangke nelitum menang jongjung pensi nelitum ke khorospo. Pen laso mondir patangji aphansi nelitum ke. Diphu Sadar Thana Conference Hall along 48 angdeng death anniversary of founder VDP Karlitang Hori Narayan Borua aphan chikimo asai kedeng. Mei pangchengche aphrang Additional SP Pratik Thube ahin pensi Diphu Sadar Thana along thengpi aklim ke asai dengpon. Mei along Village Defence Party Thana Committee ameiphu Hemari Timung pensi mei charipon. Labangso mei along alohi sarpo aman pen Additional SP Pratik Thube, Diphu Sadar Thana OC Dipen Das atum chetongdun. आदमी ऐसा नहीं, हाँ, ये चार पांच है, ये बदमाशी कर सकता है लड़का, तो आप लोग हमें बताने से हम उनसे पूछताछ कर सकते हैं। लेकिन आपसे हमको इन्फॉर्मेशन आएगी तभी हम Mei along chetongdun VDP klembangphu atum pen karlitang Hari Narayan Borua alamo than parjupon. Pini abirta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.